Ko te reo rangatira, ā, he akiaki i a tātou kia ū ki tō tātou reo rangatira, kia kore ai e ngaro. Kātahi rā te whakaaro rangatira. Ā, ko te whakawātea, ā, hei konei rā. Anō nei nā Arahina i āwhina ki te tito i tēnei waiata, he whakanui i ngā iwi kua tae mai nei i tēnei pō. Nō reira, homai rā te pīki pakipaki mō te ao mārama. Registration plate AGR 518, could you move it now or you may not have a waka to go home on. Parked outside. AGR 518, a green Toyota Hilux. Haere i aere tonu, we won't look. Kia ora te whānau, ko Hirakura Mātākuira tōku ingoa. I'm from Kawerau and I'm year 11. Kia ora! Kia ora, ko Kate tōku ingoa, nō Te Moutere o Matakana ahau, ko Ngāti Rangi te iwi, ā, he tau 11 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Pātoa Takiariātū tōku ingoa, nō Whanganui ahau, he uri tēnei nō Te Ātiaunga Pāpārangi 99. Kia ora! Tēnā rā koutou katoa, ko Aniha Boyce tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi me Te Rarawa and I am prefect of and I am prefect of Te Ao Mārama for 2015. Kia ora! Kia ora whānau, ko Tiana Bishop tōku ingoa, he uri au nō Ngāti Kahungunu, ā, he tau 11 ahau. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Bree McCauley Scott tōku ingoa, he uri au nō Te Ātiawa me Ngāi Tūhoe, and I'm year 12. Thank you. Kia ora, ko Chantel Rahaina White tōku ingoa. I'm from Tokomaru Bay. I'm, my uri is Ngāti Porou and I'm year 12. Kia ora. Kia ora whānau, ko Rahe Keenan tōku ingoa, ko Rongomaiwahine me Te Āti Pāpārangi ōku iwi, he tau tekau ahau. Kia ora. Kia Kia ora e te whānau, ko Piriha Ropea tōku ingoa. He uri tēnei nō Ngāti Kahungunu, Ngāti Tūwharetoa me Tūhoe, he tau tekau ahau. Kia ora! Kia ora, ko Candice Te Rangi tōku ingoa, ko Tūwharetoa me Ngāti Porou ōku iwi. Nō Tūrangi ahau, he tau tekau ahau. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Tongai Rīwena tōku ingoa, he uri au nō Ngāti Kahungunu me Ngāti Raukawa, he tau tekau ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Tamara Jenkins tōku ingoa, nō Wairoa ahau, and I'm year 11 this year. Kia ora. Kia ora, ko Aniwa Morgan tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Tūwharetoa me Ngāti Raukawa, and I'm year 11 this year. Kia ora. Kia ora, ko Jimmy Curry tōku ingoa, nō Kawerau ahau, ko Ngāti Awa tōku iwi, e tau 11 ahau. Kia ora. Kia ora whānau, ko Sanisha Raihaumia tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Porou and I'm year 9. Kia ora. Hello, my name is Phoebe and I'm from Auckland SMA and I'm year 11. Phoebe Puru, my name is Phoebe Puru. Kia ora, ko Sharon Pateora tōku ingoa, ko Te Atihaunui-a-Pāpārangi me Ngāti Porou ōku iwi and I'm year 11. Kia ora. Kia ora i te whānau, ko Harumi Te Ata Karaitiana ahau. I'm a year 9 and I'm from Waimarama. Kia ora. Hello, my name is Jana Kahu. I'm from Kaikoura and I'm year 9. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Te Whatupainu Crawford tōku ingoa. Ko Ngāti Tūkorehe, Ngāti Porou me Ngāti Tūwharetoa ōku iwi. He tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, my name is Brooklyn Bishop. I'm from Ngāti Kahungunu and I'm year 9. Kia ora. Mauri ora e te whānau whānui, my name is Danielle Anoa Kalepa, my iwi is Ngāti Porou and I'm year 12. Thank you. Kia ora e te whānau, ko Tania Cook toku ingoa, ko Ngāi Tahu Ngāti Kikiri o Te Rangi ōku hapū, he tau tekau ahau i tēnei tau. Kia ora. Kia ora whānau, ko Lily Bell Poatu toku ingoa, nō Pakipaki ahau, he tau tekau ahau. Kia ora! Kia ora, ko Tarati Rangi Dix toku ingoa, ko Ngāti Tukorehe te iwi, he tau iwa ahau. Kia ora! Kia ora, ko Hinemaa Webb tōku ingoa, nō Te Moutere o Matakana ahau, ā, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, ko Wania tōku ingoa, he uri ahau nō ngā iwi e ono o Muriwhenua, and I'm year 11. Kia ora, ko Shota Ngātai Gore ahau, he uri au nō Tūhoe me Tainui, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora whānau, ko Te Amoruito ahau, ā, ko Te Rarawa me Ngāpuhi ōku iwi. Ki runga! Kia ora! Tērā pea te tū ka mamae rā, Kātahi te whai te tiri. purapura. Tuku karakia. Tito waiata. Kikina! Uwhirina! He pahinare. Ko ahau tēnei no te puna i te ao marama i whakahuatia mai rano e kupe. Kōrerotia, ko wai rātou, karanga hoki ana, ki o tamariki, he uri rātou, he mōrehu, he pae, pahenare, hoki ana, a te atua, ki te iwi, ngā tikanga o te wairata, ko te pono tika me te aroha, te rua hoki ana, e tū mai nei, ki te whakanui i a koe. Patai ki te taumata, te rima te koutou he kaihautū mō te Hāhi Katorika e. Pahinare, haere mai rā, nau mai rā, ki tēnei hui. Mauria mai nā Proud. Mihi ana ki tō rātou amorangi, nāna te nuinga o ngā waiata i tito. Ka pai, ka huri te aroaro ki ngā tīkiti i hokona, the raffle tickets that were sold in the interval.